Ne dedi? Ne geçti birader ne? Çizgi ne diyor? Aslan mı gel? Voilà, mais il y a maintenant.
Alle vor was mir bi sind bei dem Urgo. Sie haben sie abgekommen. جواد داره خود کمره بازی میکنه بیا خودم تو بور پنگ کنم کنم کمره کنیم بگیرم
Ama güzel aslında.